Komishon aki presente. Na nòmber di Decoratiecommissie Aruba, mi ta yama boso tur un kaluroso bon biní. Mi ta kuminsá pa introdusí e miembronan di nos komishon. Kuminsando na mi man robes, nos tin señora Filomena Perez Lopez, señora Freda Cruz Rodriguez, señor V. Frank, señora Natasha, Natasha, Anthony, sorry, Natasha Anthony, i mi persona, Yvonne Spellen, presidente di e komishon. Mi mester kuminsá pa bisa ku ta promé biaha den historia, segun mi, ku Decoratiecommissie Aruba ta tene un rueda di prensa pa duna pueblo informashon tokante e lintjes, manera kondekorashonnan real ta wòrdu yamá. Na hulandes nan ta bisa eer aan wie eer toekomt. I bèrdat ta asina ku pa e persona ku ta risibí un kondekorashon real, ku esaki ta un honor hopi grandi. Pakiko? Pasobra otro hende ta konsiderá ku e persona ei ta asina importante pa komunidat, pa lokual e ta hasi pa su pais òf su organisashon, su trabou asina grandi i importante ku e meresé un kondekorashon. Eer aan wie eer toekomt. Nos ta bisa na papiamentu, duna honor na esun ku meresé honor. Ta di hopi importansia pa sa ku un persona no por pidi un kondekorashon pa su mes. Ta otro hende mester proponé. I ta importante tambe pa e persona en kuestion no haya sa di antemano ku e ta wòrdu proponí pa haya un kondekorashon. Laga esaki keda un sorpresa p'e. Ántes tabata asina ku un persona tabata haña un kondekorashon kasi outomátikamente. Por ehèmpel, un ámtenar ku a kumpli 25 òf 35 aña den servisio di gobièrnu tabata haña un kondekorashon. Un shofèr di taksi, pasobra e tin hopi aña ta kore taksi, ta haña un kondekorashon. Un persona ku pa hopi tempu tabata na skol, ta un bon jufrou di skol òf un meneer di skol òf un zùster den hospital, outomátikamente tabata haña un kondekorashon. Pero despues e reglanan a a kambia i pa bin na remarke pa un kondekorashon, e aksento a bin kai riba trabou boluntario. Pa esaki mester bisa kuantu tempu e persona tin ta hasiendo e trabou boluntario aki. E no mester tabata pa kontrapago, e mester ta ègt boluntario. Por ehèmpel, ku si e ku su propio outo òf bùs ta transportá hende bai bin pa un organisashon òf un aktividat, òf si ta un persona ku pa añanan largu riba tur djasabra su djasabra liber e ta hasi deporte ku muchanan den padvinderij òf otro trabou boluntario pa su distrikto. Awor, pa aña 2017 e reglanan a bolbe kambia i mester splika na promé lugá ku no ta Decoratiecommissie ta disidí ken ta bin na remarka pa haña un kondekorashon, un kondekorashon real. E desishon aki ta kompletamente den man di Kapittel na Hulanda. Kapittel ta e organisashon ofisial na Hulanda ku na nòmber di rei ta husga un persona si un persona por haña un kondekorashon i kua tipo di kondekorashon e ta bai haña. Pasobra tin diferente tipo di kondekorashon i un djis un otro miembro di nos komishon lo splika esaki. Decoratiecommissie ta e komishon di kua su miembronan ta wòrdu nombrá pa gobièrnu i ta e órgano ku despues di a risibí e diferente petishonnan pa un persona haña un kondekorashon, ta hasi un investigashon pa mira si e petishon ta kumpli ku tur e reglanan. ku kapitel tin pa kada tipo di kondekorashon. Esaki no ta un trabou fásil, pasobra e reglanan ta hopi estrikto i e persona mester ta un hende, ban bisa, sin mancha. E no por tin algu kriminal riba su rèkòrt. I asta ta asina ku Dekorasi Komesi mester buska serka Openbaar Ministerie un deklarashon ku e diferente di e diferente personanan ku a wòrdu proponí pa mira si nan no tin algu strafrechtelijk riba nan nòmber. Pa 2017, otro kambio ku a bini ta ku trabou pagá tambe por konta pa haya un kondekorashon. Si un persona ta hasi su trabou, su trabou pagá, di un forma ekselente, grandioso, ta hasi muchu mas ku lokual e mester hasi, e persona aki por bin na remarke pa un kondekorashon. Si ta asina, ku mester entregá un karta di su doño di trabou ku ta bai di akuerdo ku e petishon i ku ta afirmá ku e persona ta hasi un trabou eksepshonal. Ta intenshon di Dekorasi Komesi pa tene un òf mas anochi di informe pa yuda pueblo ku e formularionan, pasobra tin dos formulario ku mester wòrdu yená, yená por kompleto i nan mester wòrdu firmá pa esun ku ta hasi e petishon. Nos sa, nos ta korant ta publik'é tur aña ken ta e diferente personanan ku ta haña un kondekorashon. Hendenan eksepshonal manera den deporte, nos sa di por ehèmpel Sander Bogaerts, nos tin Sarakita Offringa, nos tin tambe hendenan riba tereno di di siensia, por ehèmpel señor Rutgers, ta algun figura ku den pasado a haña kondekorashon, pero tambe nos tin hopi hende humilde. Un señora ku pa añas ta yuda pastor, ta kuida misa i ta hasi diferente otro trabou silensiosamente tur santu dia pa hopi aña. Eseinan, personanan asina aki tambe nos tin ku a risibí un kondekorashon real. Pero awor mi kier a pasa palabra pa señora Filomena Perez Lopez pa duna informashon tokante e diferente tipo di kondekorashon. Danki. Masha danki. Masha danki señora Spellen. Bon dia na tur hende presente. Mi nomber ta Filomena Perez Lopez y mi ta miembro di nos comision, Comision Condecoracion Real Aruba. Den nos constelacion di condecoracionnan real nos conoce dos orden. E orde van de Nederlandse Leeuw, dus e orden di e leon hulandes, i tambe de Orde van Oranje Nassau, e orden di Oranje Nassau. E orden di e leon hulandes, kual ta de Orde van de Nederlandse Leeuw, ta esun orden sivil di mas bieu na Hulanda. Pa e orden aki ta personanan ku un mérito ekstraordinario di karakter masha masha esepshonal mes pa ku i den komunidat, hopi biaha ariba tereno sientífiko so por bini na remarke pa risibí tal kondekorashon. Den e orden aki nos konosé tres grado, Ridder Grootkruis, Commandeur i Ridder. Mayoria bes ta kondekorashon den Orde di Oranje Nassau ta wòrdu otorgá. E Orden di Oranje Nassau. Den e orden aki nos konosé seis grado, un diferensia grandi entre esun di e Nederlandse Leeuw. Aki nos tin Ridder Grootkruis, Groot Officier, Commandeur, Officier, Ridder i Lid in de Orde van Oranje Nassau. Pa un nombramentu den Orden di Oranje Nassau ta bini na remarke personanan ku a hasi prestashonnan partikular pa i den komunidat. Den gradonan ku ta wòrdu otorgá ku mas frekuensia ta Lid i Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Pero esei no ta kita afó ku nos tin hende den nos komunidat ku a yega di risibí kondekorashonnan den e órden di Commandeur i Officier in de Orde van Oranje Nassau. Seguidamente mi lo amplia un tiki ariba e dos gradonan ku mi a kaba di menshoná. Lid in de Orde van Oranje Nassau. E petishonnan entregá ku mas éksito ta esunnan ku ta pidi pa un persona por wòrdu otorgá un kondekorashon Lid in de Orde van Oranje Nassau. Mayoria biaha petishonnan ta wòrdu entregá pa voluntarionan ku ta traha inkansablemente den i pa nos komunidat riba diferente tereno. P'esei a base di nan méritonan voluntario nan por risibí un kondekorashon asina. Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Esaki ta e di sinku grado den Orde di Oranje Nassau i e ta e grado ku ta sobresalí mas ku esunnan ku ta mas haltu kuné. Hopi biaha nos ta pensa riba deportistanan ku éksitonan den Weganan Olímpiko òf riba nan nivel mundial, ku ta esunnan ku ta risibí un kondekorashon asina. Tambe voluntarionan ku a destaká sobresalientemente riba nan tereno òf personanan ku den nan trabou a sobresalí entre otro internashonalmente. Awor ku boso permiso mi kier a mustra un rato ariba nos diferente medayanan. Ke mi bisa? Ah, ok. Esaki ta un officier in de Orde van Oranje Nassau ku a wòrdu otorgá na un persona maskulino. Esaki ta Ridder in de Orde van Oranje Nassau ku a wòrdu otorgá na un persona femenina den añanan promé ku aña 2010. Awor mi ta mustra esaki ku a wòrdu tambe entregá na un persona femenina den e mesun grado Ridder in de Orde van Oranje Nassau i si boso mira e streknan, nan dos ta diferente. Dus kambionan a bin den e medayanan tambe. Esaki ta un Lid in de Orde van Oranje Nassau ku a wòrdu otorgá na un persona maskulino. Masha danki. Bon dia, mi nomber ta Vi Frank, miembro Vi Frank. Mi tambe ta miembro di e Comisión di Decoracion Real y lo mi bay amplia un tiki ariba loke ya señora Spellen y señora Perez Lopez a papia caba, ken ta bin na remarke pa haya un decoracion. Den tur bario aki na Aruba tin hende ku ta hasi trabounan o ta komprometé nan mes ku e komunidat desinteresadamente i nunka niun hende ta haya sa pasobra mayoria parti nan ta tene nan mes loke nos ta bisa in the background. Nan no ta hasi rumor na loke nan ta hasi pero nan ta hasi hopi trabou i tur siudadano arubiano por bini a remarke pa haya un kondekorashon si ta kumpli ku e eksigensianan ku e órden ta eksihí. Tin tres manera ku un hende lo por bini a remarke. Na promé lugá, un boluntario ku ta hasi trabou boluntario no pagá. Mas di dos, un hende ku ta hasi trabou, anke ke ta pagá, pero e ta hasi trabou ku ta na benefisio di e komunidat, pero tambe e por ta un persona ku tin un trayektoria den su karera masha eksepshonal, ekstraordinario, tambe por bini a remarke pa un kondekorashon. Pa un persona boluntario haya un kondekorashon, esei ta bin na diferente, e por haya na diferente manera, diferente ramo di trabou ke ta hasi. Por ta deporte, por ta kultura, por ta arte, por ta trabou religioso, por ta kuido, por ta órden i seguridat públiko. Tur ta bin na remarke ku e por haya un medaya. Un hende ku ta traha a bisa ku ku muchanan e ta sigur tres be pa pa siman e ta riba tereno ku muchanan e ta coach un team di beisbòl òf un team di futbòl pa añas largu kaba e ta hasi trabou di muchanan ku no por Bai yega vèlt ariba nan mes pabia ku nan no tin transportashon e ta pasa buska su e muchanan e hiba nan e ta zòrg ku esei e ta tene muchanan for di kaya. Un persona ku por ehèmpel ta añas largu ta toka òrgel pa e iglesia di na kua e ta pertenesé òf tin ora E ta toka teatro pa diferente iglesia i añas largu tambe por bini na un un bini remarke pa un kondekorashon. Pa un kondekorashon pa un hende ku ta hasi un funshon pagá e por bini na remarke dor di un dor di trabounan ekstraordinario ku e ta hasi i ademas di esei e ta Hasi trabounan ku e komunidat tambe ta benefisiá di dje. Por ehèmpel, un hende ku ta e tin su mes negoshi, pero e ta e ta sponsor un tim di futbòl òf un tim di beisbòl pa añas largu, tur aña e ta perkurá pa e muchanan ta haya nan nan materialnan pa hasi deporte, nan unifòrm. Tambe un hende asina tambe por bin na remarke. Un hende ku tin un funshon pagá, ku tin un trayektoria eksepshonal den su karera, por ehèmpel, por ehèmpel un hende ku a kuminsá traha ku dieseis aña den un empresa komo loopjongen por disé i den el a hasi su mes asina leal na e empresa ku el a yega te na store manager por ehèmpel, tambe e doño di di E negoshi por recomend'é pa un pa un un condecoracion real. Entonces asina tin hopi manera cu un hende por haya un condecoracion real. Danki. Awor mi ta pasa palabra pa señora Cruz Rodriguez. Bon dia, Freda Cruz Rodriguez, tambe miembro di Comision Decoracion. Mi ke bisa na prome lugar cu hopi hende tin impresion cu e comision mes ta haci proposicion. Esey nos no mag. E proposicionnan cu ta wordo haci mester bin fe comunidad. Anos ta un intermedio entre e proposicionnan di comunidad y e destino final cu ta gobierno, despues gobernador, despues Hulanda. Pues nos mes no por tuma inisiativa i disidí ku un sierto persona ta haña un kondekorashon. E kondekorashonnan mester wòrdu hasí pa medio di dos formulario. E promé formulario nos ta yam'é formulario di Aruba, esei ta e formulario ku ántes nos tabata usa, pero a bin aserka i mi ta bin aki rato riba dje, e formulario hulandes. Esaki ta e formulario di Aruba, e ta rekonosibel na e eskudo di Aruba. Esaki ta basta simpel, e ta pidi e datonan di e persona, su nòmber, su adrès, su informashon general i e ta pidi tambe datonan di e persona ku ta proponé e persona. Dus esaki ta basta fásil pa yena i e mester tin e firma i e fecha i e mester ta na tempu entregá. Dus esaki mi lo no splika muchu riba dje pasobra e ta basta e ta papia pa su mes. E otro formulario ku a bin e último añanan aserka i ku a hasi ku nos a ripará ku hopi hende tin problema pa hasi e e proposishonnan ta e formulario hulandes. Pasobra e ta pidi hopi hopi detaye ku hopi biaha e hendenan no ta disponé di dje òf hopi biaha Ta difísil pa haña sin ku bo puntra e persona mes. Paso, si bo bai puntra e persona mes, manera señora Spellen a bisa awor ei, bo ta haña e ora ei ku ya e persona sa ku bo ta hasiendo esaki i no ta bon pa hasié. Paso, imaginá bo ku e persona pa un òf otro motibu el a wòrdu nengá. Ke mene hende a haña un speransa, a nan ta hasiendo un proposishon pa mi, ata despues e no a bin. Pues e bo mester ora bo ta trata e proposishonnan di trata di no envolví e persona, pero sí bo por trata di envolví hendenan serka di dje, naturalmente apelando riba nan sekresia. E formulario aki ta esun aki, e yama Voorstelformulier voor een Koninklijke Onderscheiding. E formularionan aki ta bai ta optenibel aki bou na bestuurskantoor i nan ta bai ta optenibel tambe online, por wòrdu pidi serka nos i nos ta haña el digital. Informashon ei mas solo lo duna detayadamente. E formulario ta kuminsá atrobe ku un parti general ku ta esun di nòmber di e persona, nòmber di ku tur su datonan e tambe e informashon di su pareha. i informashon di su doño di trabou. Akinan e formulario ku awor e señora Spellen a menshoná, e informashon tokante e doño di trabou ta mester wòrdu yená i si ta bai hasi un un aplikashon en en konekshon ku su trabou, e momentu ei mester haña un deklarashon di e doño di trabou tambe. Si ta un trabou boluntario kompletamente, e ora no tin mester di e deklarashon. Pasobra bo por hasi manera señor Frank a splika, bo por hasi un bo por pidi pa un hende pa su trabou den su funshon prinsipal, bo por hasiele pa su trabou boluntario òf bo por hasiele pa un kombinashon. Nos eksperensia ta ku e hendenan ku ta hasiel den un kombinashon, Eseinan hopi biaha ta ta bai haña un mihó evaluashon i e ta mas fásil pa nos tambe. Anos mes no ta evaluá e kasonan, Hulanda ta hasi esei, pero sí, manera señora Spellman a bisa, nos ta investigá. Pasobra un hende por skibi algu, pero bo mester sa sigur ku e ta kuadra. Hopi biaha e hende ta pensa algu, pero no tur ora e ta kompletamente manera e ta pens'é. Por ehèmpel, nan ta bisa bo sa e shon e Hesus sinkuenta aña el a traha pa tal fundashon. Ora bo a investigá el a traha dies. Por ehèmpel, dus bo mester ègt investigá pa wak si bèrdat e ta, paso sino abo ta duna informashon na Hulanda ku no ta kuadra ku e realidat. Esei, entre otro, ta nos tarea. Hasi investigashon riba verasidat di e e informashon i tambe riba su si e ta kompletamente detayadamente bon deskribí. Despues di tur e datonan ta bin e parti ku hopi hende tin problema kuné, ku ta e parti kaminda bo mester menshoná, i esaki ta eksigí un poko, detayadamente kiko e hende ta hasi. Dus pakiko bo ta pensa ku e ta meresé un kondekorashon? I esei bo mester hasié hopi detayá. Bo mester menshoná, i mi tin ku bisti mi bril un rato pa menshoná esei, bo mester menshoná Lokual e persona a hasi, si ta si ta trata dus un rato riba e parti ku e ta hasi den su trabou, bo mester menshoná kiko el a hasi ku ta surpasá loke ta wòrdu sperá di dje den su trabou. Dus bo tin ku menshoná esei detayadamente. Bo mester splika eksaktamente. Kiko e prestashon ekstraordinario aki ta? Dikon e ta speshal? Bo tin ku splika kiko su responsabilidat ta den e persona, den su organisashon. I bo tin ku splika tambe, i esaki ta sumamente importante, kiko ta importansia di su trabou pa komunidat di Aruba. Nos eksperensia ta tambe ku si e trabou di e persona aki tin influensia internashonal òf influensia pafó di e bordenan di Aruba, e ta haña un evaluashon mas haltu. Dus en bes di lid e ta haña ridder i kisas si e ta dje tantu grandi ei e ta haña mas ku ridder. E tipo di puntonan aki nan ta evaluá hopi hopi estrikto. E embergadura di su trabou pa komunidat i si por pa mundu. Pasobra bo tin kasonan asina tambe ku hendenan ku hasi kosnan ku mundialmente. Nos a menshoná awor algun, pero nos por menshoná tambe señor Edward Chung, ku tambe ta un di e hende ku haña un kondekorashon basá riba su trabou ku tin influensia riba den mundialmente. Dus esei ta un un di e eksepshonnan i el a haña por sierto un kondekorashon di Nederlandse Leeuw ku ta un un esun hopi speshal. Si ta trabou boluntario mester menshoná pa kua organisashon. Kiko e persona ta hasi pa e organisashon? Kuantu aña e ta hasiendo e trabou aki? Kuantu tempu e ta dediká na dje? Kuantu ora pa siman, pa dia? Kiko e trabou ta eksaktamente? I bo tin algun trabounan, por ehèmpel nos a ripará den pasado, kaminda e hendenan ta haña maske nan no ta haña pago, pero nan ta haña un kompensashon chikitu. Por ta 250 florin pa e organisashon ei. Mester menshoná esei tòg, ku e ta haña e vergoeding ei. Dus asina e trabou boluntario, maske e ta un trabou boluntario, pero e tin e tin un pida pagá ku bo tin ku menshoná. Pasobra si un hende tin 20 di e trabou boluntarionan ei i kada un ta paga 250 florin, boso mes por hasi e sòm i e hendenan na Hulanda tambe ta hasi e sòm. Dus, pero e ta keda boluntario pasobra ku e no ta su trabou prinsipal. Na final di e formulario naturalmente mester wòrdu firmá, si esei ta hopi importante, i tambe ta fiha si bo kier pa un persona haña e kondekorashon riba un dia speshal. Pasobra normalmente e kondekorashonnan ta na nan ta yam'é na okashon general, esei ta tuma lugá ora ku e rei hasi aña. Pero bo por desviá di esei na okashonnan speshal. Mi ta menshoná un ehèmpel ku nos tin na kas, mi ta haña un bunita ehèmpel. Señora Filomena tabata sekretaria di gobernador pa mas ku 25 aña i el a haña un kondekorashon real. Anto nan no a warda pa ora e rei hasi aña, pero nan a dun'é na e okashon ku el a bai ku penshun, ku el a bai ku el a haña su hubilashon. Anto e ora e tabata un okashon speshal. Dus esei ta un motibu pa desviá, meskos ku Sander Bogaerts i pelotero Zárraga, tambe e dia ku nan haña nan kondekorashon, nan hañ'el den un okashon speshal. Pasobra ku nan hañ'é pa motibu ku nan tabata parti di ekipo di Hulanda ku a bira kampion mundial di beisbòl. Anto e momento ei tabata un okashon speshal. Pues e ta e ta dependé di esei, pero un motibu bálido so nan ta desviá, sino tur hende ta hañ'el na e e okashon di hasimentu di Aña di Rei. E ta hopi importante pa ora ku medionan publiká esaki pa pone atenshon ku e formularionan ki ta importante. Nos a haña diferente kaso di hende ku ta interesá, nan kier hasi un proposishon, pero ora nan mira e formulario nan ta stòp. Nan ta bisa no e ta muchu trabou. E ta e ta importante si pasobra duna honor na un hende anto bo tin ku hasi extra mile. Nos di nos banda ta yuda e hendenan. Nos ta bisa nan pero bo tin ku bin ku informashon, nos ta yuda. Nos ta bai tene te asta un anochi speshal kaminda nos ta bai laga tur hende ku ta interesá bin, nos ta bai yena e formulario huntu ku nan. Pa e ora ei bo no ta haña ku esaki ta bai ta un estorbo pa hasi proposishonnan. Mi ke pasa palabra pa mi kolega Natasha ku ta bai pa e siguiente parti. Danki. Ja. Natasha Anthony, miembro di Comision Condecoracion Real Aruba. Manera ya menciona, pa propone un persona pa un condecoracion real mester yena algun formulario. E formularionan aki ta obtenibel desde awor na e bali di Bestuurskantoor na Playa. Ya esey ta e entrada principal di Bestuurskantoor banda di e Aruba Sign na Boulevard. Tur hende ku ke proponé un persona pa un kondekorashon real por djis pasa yega n'e bali di bestuurskantoor i pidi e pakete. E formularionan ku mester yena ta poní kla den un envelòp huntu ku un karta ku un splikashon kiko presis t'e pasonan ku mester hasi i unda pa entregá e formularionan bèk. Na e mesun bali na bestuurskantoor por entregá e pakete bèk den e mesun envelòp. Ta bon pa riba e envelop ora di entregá e pakete bèk skirbi Bureau di Minister Presidente Aruba pasobra di e manera aki e pakete lo yega sigur serka nos komishon. E último dia pa entregá e formularionan ta djarason dia trinta 30 no sorry djarason dia 20 di yüli benidero. Ta posibel tambe pa risibí e formularionan na manera digital. Pa esaki por manda un e-mail na e siguiente e-mail adrès ku ta decoratiecommissiearuba@gmail.com. I naturalmente por haña e pakete di formularionan semper serka un di nos, e miembronan di Komishon Kondekorashon Real Aruba, I ku hopi plaser nos lo perkurá pa esnan interesá risibí e pakete. Finalmente, señora Yvonne Spellen lo duna e último informashon. Bueno, nos cada uno a duna e diferente informacion. Un cos cu nos a pasa un tiki voorbij ta cu e proposicionnan ta bay ora cu nos comision ta cla cu nos investigacion Den forma awendia, den forma digital, e ta bai pa Ministerraad, e ta bai pa Minister-President ku ta bai via Ministerraad i e pakete ta bai pa Gobernador. I ta Gobernador ta e persona ku ta manda ful e pakete pa Hulanda pa e kapitel na Hulanda. Nos tin pa kada miembro di prensa, nos tin un pakete akinan ku tur e informashon i lo mi kier a bisa si bosnan tin pregunta esaki ta e momento. Sí. Kuantu, por ehèmpel, hende ta wòrdu proponí regularmente? Ta varia hopi? Splika nos kiko ta e sifranan, si tin. Por ehèmpel. Bon, mi ta purba kòrda, pasobra ta Si, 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 nos no ta bai sinkuenta aña atras, no. Pero e ta hopi e ta hopi variabel. Nos tabata tin un aña kaminda ku nos tabata tin 22 petishon ku a bai i tur 22 e aña ei a wòrdu honrá. Pero nos tabata tin, por ehèmpel, aña pasá kaminda tabata tin solamente seis hende. Nos a entrega, na mi wak si mi ta corda bon, nos a entrega shete y Hulanda, Kapitel, a nenga un peticion. Dus tur esey por pasa y ta pesey manera cu señora Freda a bisa awor ey, no ta bon pa e persona cu ta wordo proponi haya sa cu e ta wordo proponi, Pasobra maske kuantu investigacion bo hasi ku bo por mustra kapitel e persona aki kiko e ta hasi, pakiko e ta wòrdu proponí, por ta ku Hulanda ta haña ku e no ta e no ta bin na remarka, anto nan ta neng'é. Anto esei por ehèmpel a pasa aña pasá. Ablief? Sí, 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 sí. E kapitel tin su kriterianan i nan ta hopi streng. Ma mi tambe a bisa den lokual mi a bisa awor ei, Hulanda ta hopi, hopi eksakto i. E pasobra e ta un lei, no? E lei di kondekorashon, einan kaba ta bisa pa un lid e persona mester kuadra ku tal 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 puntonan. Pa pa ridder meskos, pa ofisier meskor, pa orde in de oranje in de lid van in de orde van de Oranje Nassau ta asina aki, pero pa bo haña lid in de orde of un kondekorashon in de orde van de Nederlandse Nederlandse Leeuw e diferente reglanan ta hopi mas pisá. Ki Fred a bisa awor? Ah, ja. Sí, nos por agregá ku nos eksperiencia ta ku hopi hende ta yama, ta pidi pa informashon, ta asta buska e formularionan, pero ku nan no ta kaba di entregá nan pasobra ku manera ku a wòrdu bisá, espesialmente e formulario hulandes ta bastante kompliká. Anto dor di esei ku nan no ta kaba e petishon. Anto esei ta un lastima i mi ta kere mi por bisa ku esei ta un di e motibunan pakiko nos a bisa ban komo komo komishon ban duna mas informashon na na públiko i ku nos ta dispuesto pa promé biaha nos lo bai hasi el e aña aki pa tene anochi un of mas anochi di informashon ku nos lo publiká via media pa personanan ku kier mas informashon of ku mester di yudansa pa nan yena e formularionan ku nan por bini serka nos. Nos mes, esei nos mester nos mester pone hopi énfasis riba dje, e komishon aki nos no por nos mes no por hasi ningun petishon. Nos ta ègt dependé di pueblo pa pueblo manda petishonnan pa nos. Mas pregunta? Sí? Ok. Nos tin un mapa si boso ta desea di pasa. No, pero e ta leuk pa bo tene el si pasobra bo por pa pa si e for ya ya. Nos por manda nan digital, nos por manda. Ami tin ami tin di mi sirbi si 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 ya ok. Kapitel. Kapitel e no tin nomber na papiamento e ta kapitel ta un nomber hulandes si. Ya nos ta skibia pa bo si ok. Kanselarij van de Nederlandse Orde. Si, y ora ei pa mi yama bosonan un danki grandi pa bosonan presencia awe mainta. Tabata pa nos un placer di por a duna tur e informacion cu nos a duna y nos ta conta riba bosonan pa yuda nos den esaki y haci e pasa e informacion pa tur hende por hayele. Danki. Feliz dia. Bon spera. Sí, ban spera ku ku bosnan yudansa pa otro aña nos lo tin mucho mas petishon ku nos lo ta tin pa e aña aki.